Malɛ, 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 cä kɔn diaal nɛrɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn Mama Mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛrɛ dhɔr min gɔaa Pangak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr Jikänyä. Kuäär malä poth kɔn gua̱n diaal kɔn thi̱n. Canɛ cäŋ mi cupɛ walɛ kɛ mal kɛnɛ kua̱c lɔaac Kuɔth Nhial. Cäŋ kä 11 kä pay in bäkɛl yɛn ruɔ̱n 2026. Tëë yi̱i̱t in ŋuan kɛn cäŋ mi cop kä ci ɣöö lo̱k Kuɔth Nhial kɛ. Nhɔk Kuɔth Nhial kɔn. Baibol nan dee kulɛ ka̱m kɔn kä dee kulɛ wä rɛy ri̱tdä. Ɛ Baibol di Dee-bid. Ciökä 3. Ɛ jɛn i̱ pa̱a̱r ruɔ̱n waaŋ kɛ kui̱ lua̱k. Jɛn Baibol bä ka̱m kɔn kɛ run waŋ mi cär kɛ run waŋ mɛni. Ɛ Baibol mi di̱t mi la kuɛn i̱ wän ka̱n mi jek ɣöö nyaalɛ jɛ. Kɛ cäŋ ɛ 11 walɛ kä pay bäkɛl ci Kuoth cuŋni jek ɛn ɣöö bä nyɛl kɛ jɛ. Ɛ jɛn i̱ pa̱a̱r ruɔ̱n waaŋ kɛ kui̱ lua̱k. Ɛŋu ci ji̱ tɛ̈r i̱ ŋuan ɛmɛ lo̱k Kuoth Nhial? Mëë ci nɛy ti ŋuan rɔ jiɛc kɛ kui̱dä mɔ. Ruac nɛy ti ŋuan ɛ kui̱dä kɛn i̱ cä lo̱k bi jiäk kä ji̱. Duundɛ ɣöö ji̱n ko̱rä lo̱k Kuɔth Nhial. Kɛ ji̱n buɔ̱m ni mɛn kap wi̱cdä nhial. Ci Dee-bid lar ɣöö mi wa Kuoth Nhial cɔl kɛ jɔw mi di̱i̱t, bɛ ŋä loc ni wi̱i̱ pa̱a̱mdɛ mɛ rɛl. Ŋäc kɔn ɛ kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Kuoth cuŋni mɔ kɔn ɛ wä cɔl kɛ jɔwdan i̱ di̱i̱t kɛ lɔcdan kɛl kɛ ca̱rdan kɛl kɛ nhökdan kɛl. Bɛ kɔn loc ni wi̱i̱ pa̱a̱mdɛ mɛ rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Ŋut dee mi tɛ̈th lɔaacdä nɛmɛ dee la̱r general kä diaal. Tin te rɛy wec mi cɔal i̱ Nyirɔl. Cɛ cä nɛn pan. Ala pan cɛl ŋäla duŋni ɣöö ci cuuc tëë kɛ nyin nyin di cä la̱t. Cua bɛ nɛr ɛ gaatkä. Dee general kä diaal ɛ tekä Nyirɔl. Dee yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n ɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Kä dee yɛ ner kɛ ciöt ɛ raan kɔn i̱ di cɔal i̱ Nuäärä. Kɛ min gɔaa cia la̱t pan ca kɔn nɛn kɔn Nuäär kä ŋuan wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Ci man Nyabo̱r jiök ci lɔcdɛ tɛth kɛ tɛ̈th lɔaac ca la̱r Kuɔth dapäda. Kɔn nɛy ti cɔal i̱ Nuääri. Tëëkɛ diet mi gɔaa mi la bä wi̱i̱dä. Ko̱ yɛn a lar wä nɛy kä Bentiu ba nɛy cɔl i̱ Lɔw. Wä nɛy Pangak ba nɛy cɔl i̱ Lɔw. Wä nɛy kä Lɛt Jɔ̱ɔ̱r ba nɛy cɔl i̱ Lɔw. Wä Nuääri diaal nyuur ba nɛy ner i̱ bo̱r cɛɛr. Kä kɔc kuany Ŋundiaŋ, gat Nyirɔl, gat Wuror, a köpɛ weth jiɛn cieŋ. Ɛ la di̱t ɛmɔ mi ci gua̱n ji̱n mi ci dee wä tuɔɔk rɛydan ɣöö dee gal lɔk dee kɛ da̱k la bäni jiɛn wi̱i̱dä. Puɔ̱nydɛ gua̱t tɔt ɛmɔ ciɛk. Kä ji̱ la dee tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛ Lɔw Nuäär. Nyi̱t mi la ja̱ lar ɛ ɣöö cieŋ ɛ ciek. Cieŋ mi la ja̱ cuɔl kɛ cieŋ ɛ ŋu. Ɣöö jɛn tëëkɛ män ti gɔw. Ci lɔc tɛth ɛ yɛn män Nyirɔl diaal ɛ ko̱k. Mɛ gat ni pay dam mi pay wä män ɛ pan ci lɔcdä tɛth kɛ nyɛ. Kɛ cia nyuur ɛ la cieŋ. Cia cieŋ guic ɛ ɣöö gua̱a̱r ni jɛn. Duel walan di̱t mɛ bok jiɛn ɛ bok jiɛn kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Ma curi kɔn diaal ɛ töl kɛ töl kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Lueek kɔn diaal tiɛ waŋ ɛ waŋ kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Dɔ̱ŋ kɔn diaal diaal ɛ a näk ɛmɛn ɛmɛn kɔn nak kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär ɛmɛn ɛ ɣɔ̱k kɔn. Nak kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Ram mëë ben cuɔ̱ŋ ɛ walɛ i̱ gaŋ ɛ wut mi cɔal i̱ Makuec Luɛɛth dee Kuoth Nuäär ɛ jɛ naŋ. Ala cieŋ jiɛn jɛ kɛ ruac. Kɛ cäŋ ɛ wäl mëë cia lat pan ci Nuääri diaal lɔcdiɛn tɛth Kuoth dee Nuääri lɔcdɛ tɛth kɛɛliw. Ɛn Mama Mual diaal rɛy tëkädä ci ŋän a lar ɛ ɣöö ŋakä jɛn ɛ puɔ̱nydɛ cɛ thia̱y kɛ ɣöö thia̱y ciɛ mi tɔt. Thia̱y dee wut i̱ lɔcdu mɔ kä do̱ru. Mi ca wecdun ca cuɔth ɛ ba ja cuɔth kɛ wec ɛ bi na do̱ny thi̱n kɛ thok ja̱a̱ni. Ɛ ciɛ dee lɛl ɛ kiɛt bɔɔl a thok jalan mi la rom kɛ kɔn kɔn diaal kɔn gat Jinuɔp. Ci lɔc tɛth ɛ yɛ man ɛ dapä. Ca la̱t mi di̱i̱t cia la̱t. Tɛ̈th lɔaac ɛmɛn pan ɛmɛn mi cärä kɛ walɛ wee rɛy wec mi cɔal i̱ Wuror. Kɛnɛ Nyirɔl ɛ kɛɛl. Kɛ ka̱n tin Lɔw Nuäär kɛn diaal tɛth lɔcdɛ kɛ kɛ. Wec ɛ wec. Mëë ca yɛn ɛn pan mɛ ram miak kɛn dual i̱ cɛ dual tok. Mɛ ram miak kɛn jal tok ni tɛɛ cɛ jal tok. Ko̱ cɛ Lɔw Nuäär guic. I̱ te kɛn kɛ lɔc kɛn. A Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal tɛth lɔcdä kɛ dhɔr Nuäärä. Jɛ la lar ɣöö nɛr ɛ dhɔr mɛn gɔaa kä Bentiu kɛn Pangak kä Lɔw Nuäär kɛn dhɔr Jikäny. Jɛn dhɔr cakɛ jiɛn kɔn cin. Jɛn kɔn kä Bentiu. Ɛ mi gaat Nuɛri ja jiäk ɛ walɛ thok mac den ɛ mëë dee wä luɔ̱ny Nuäär mi cärä kɛ ŋä. Dee kɛn ɛ guic kɛn ku dho̱o̱r ɛ caŋ Nuäärä. Ɛ ciɛ kɔn kɛn ila ruac kɛ media. Dee kɛn ɛ guic ni kɛn ɛ Kuoth in ca kɔn ruac kɔn kɛ jɛn thok ɛmɛ mi ruac kɛ ŋä mɛni. Dee kɛn ɛ guic kɛn jɛ. Cɛl mi lɛl kuäärɛ di̱n kɛk. Tëëkɛ wut mi ci kɔn ɛ nɛn. Kä Bentiu. Wut ɛmɔ ca nöŋ ɛ gatdä ni cäŋ Kuɔth, cäŋ Kuɔth gatdä Kuoth Nhial puɔth ji̱. Cäŋ Kuɔth nyäk ɛ Kuoth cuŋni puɔth ji̱ gatdä. Ɛ ni tëëkɛ du rɛɛpɛ. Kä yɛn gaat kä diaal a ruac kä media ci yɛ puth ɛ pi̱c kɛ ciöt dapä. Banɛ jieny kä media mɛ kä banɛ jiäkni mal ɛ thi̱n. Cieŋ kɛl gua̱a̱th nhɔk Kuoth ɛn mi a kuën ɛn Mama Mual diaal banɛ jiäkni tet kɔn ti banɛ tet kɔn pat. Kä nɛy diaal a ruac kä Europe a gua̱a̱mɛ. Kä nɛy diaal a ruac kä Canada. Nɛy diaal a ruac kä America. Nɛy diaal a ruac kä Australia. Nɛy diaal a ruac kä Africa kɛɛliw. Bi gua̱a̱th ji̱k ro̱o̱m banɛ jiäk. Cɛ wä cäŋ dɔ̱diɛn i̱ bandɛ ro̱o̱m. I̱ bandɛ ro̱o̱m mi kɛ luaŋ mi gua̱a̱m mi te wi̱ni. I̱ cäŋ dɔ̱diɛn i̱ bandɛ ro̱o̱m. I̱ bandɛ ro̱o̱m kɛ luaŋ mi gua̱a̱m mi te wi̱ni. I̱ banɛ jiäk kɛ luaŋ mi gua̱a̱m mi te wi̱ni. Ko̱m mi latdɛ jɛ pi̱c ɛn ɣöö gua̱a̱th cin kä kɛ̈t di̱t ɛmɛ ɣöö banɛ jiäk kɛ jɛ. Tɛth lɔcdä bä kɛ nɛy diaal a kɔn nöŋ ɛ thuk. Kuoth Nhial puɔth yɛ ci nɛy ciöötkun bia lat kä media. Kɔ te ram mi gua̱a̱ la duɔ̱ɔ̱r lar ɔ ben ce̱tkɛ gua̱a̱dɛ. Kuoth Nhial puɔth rɔ bikɛ. Ɛ ram duɔ̱ɔ̱r lar ɔ ben ce̱tkɛ gua̱a̱dɛ. Kɛnɛ go̱o̱r kɔn kɛ kɛn ti yɛ tetni. Ɛ Kuoth Nhial puɔth bä nya William. Ɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny ɛ mi gey nal ɛ dee kɛ ciöt döör Nuääri ni kä men Nuääri ɛ wänä kä wuri Nuääri ɛ wänä kä dɔŋ Nuääri. Banɛ jiäk. Banɛ jiäk bä mɛn ɛ kɔn diaal rɛy wec mi cual i̱ Khartoum. Ti lɛ dee bum kɛ ciöt döör mi cual i̱ Nuääri. Mi kɔn Nuäär malɛ mi gua̱a̱r nɛ rɛydiɛn. Bi gua̱a̱th ji̱k ben ni Kuoth Nhial bɛ ti̱i̱dan bɛ rɔm gua̱thni diaal banɛ jiäk. Jɛn i̱ kɛn di̱i̱ndan. I̱ cäŋ dɔ̱diɛn i̱ bandɛ ro̱o̱m. I̱ bandɛ ro̱o̱m mi kɛ luaŋ mi gua̱a̱m mi te wi̱ni. I̱ cäŋ dɔ̱diɛn i̱ bandɛ ro̱o̱m. I̱ bandɛ ro̱o̱m kɛ luaŋ mi gua̱a̱m mi te wi̱ni. Kä banɛ jiäk kɛ luaŋ mi gua̱a̱m mi te wi̱ni. Ala wut jäŋ la jɛ da̱a̱ wänɛ bɛ ram a bëë nööŋ. Ɛn ɣöö dee dhɔn Nuääri dee ben dee kä gaa la gaat Nuääri Kuoth dapä. Kuoth dee käm nɛy Bayböl ɛmɛni. Ciɛŋ ram mi ca guic ɛ näk Nuääri ba määth Nuääri. Yɛn ɛ ya̱r wet gaat kä ɛ pɛth dhaŋ bäŋuan ba yɛ rɔ murun diɔ̱k lueth nɛy nɛy yɛ kɛ cin kɔn di ɣöö bia nɛy gaŋ. Ci nɛy dee män ja̱a̱n i̱ bi kulɛ nyuur ɛ bikɛ cuk kiɛɛr in kä ca wi̱i̱ kiɛn däk i̱ ba dho̱r kɔ kulɛ ben däk ɛ gaat i̱ la gaat kɔ di daam nɛy kɛ cɛ bi tuɔɔk kä ciöt Kuɔth Nhial. Mëëdan yan ɛ yut ɛ wut mi cual i̱ Salva Kiir bi nɛy Kuoth dapä bi nɛy a cɔl ɔ ben i̱ piny. Kuoth dapä bi nɛy a cɔl ɔ ben i̱ piny ɛn ɣöö cɛl bi gaat kɔ da̱a̱k cäŋ ɛ kɛl cɛ bi tuɔɔk. Media mɛ jɛ la lar in Mama Mual diaal ɛ ɣöö cɛ ko̱rum. Köö mi tiɛm mi ji̱ mual ani kä Bentiu ba käny raar kɔn men Bentiu diaal ba ruac rɛydiɛn ɣöö dhɔr Bentiu ɣöö rɔ cɛ näk. Kä thil gat Bentiu bi jiɛn mi naŋ kɛ ram mi dɔ̱diɛn köön ɛmɛ pa̱k cɛ lɔ ŋot ala kumɛ. Ca kam ji̱ ani kɛn Nuääri cɛ kɛ ŋäc kɔn. Inɛ bä ɣä Pangak bä. Ɛn i̱ canɛ liŋ a gua̱a̱ ca wut ɛmɛ mɛ cuɛl i̱ Makuac ɛ ca jiö thaŋ kiɛw. Ko̱ cɛ ni diaal dee wä ko̱r ɛ piɛn ko̱r. Ca jiö ci mi gua̱a̱ lat. Kuacɛ lɛ guic ku döör Nueeri jaathin. Ram mi cuŋ a te lɔcdɛ kɛ ɣöö döör di̱t ni jɛn a ci di̱t ni yio̱w. Bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat Nueeri kä bi Kuoth Nueeri jɛ guic. Ram mi jɛn a ci di̱t ni yio̱w. Di̱t ni kɛ̈ŋ mi gua̱a̱ dhɔn Nuaar. Bi Kuoth cak bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Kuoth ɛ te nhial ɛ bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Ci di̱t ni yio̱w. Wut mi cual i̱ Juudɛ la ɛ ŋal ɛ nyal ɛ rɛy rieni kɛ jɛn ca kɔk ɛ yio̱w di jɛ naŋ diɔ̱k ɛ rɔ̱diɛn. Ti käm kɛ raar rɛy luaak Kuɔth. Ɣöö ba na kɔk ɛ Kurithtiɛn i̱ ca nɛn nɛn ɛ jɛn ɛ nak kɛ Yecu Kritho kuakɛ jɛ nikɛ yio̱w luaak Kuɔth. Mëë ca käm yio̱w di jɛ naŋ diɔ̱k. Cuɛ wä yɔɔ ɛn bä wä nyuɔ̱th ram bä kɔn ciëm ni jɛ yɔɔ jɛn. Kɛ ɣöö dual na bä kɛ ɣöö dee Yecu Kritho dee käp. Kä ci Yecu lar in ɣöö ram mi bi ŋä buany jaak kɛɛl kä kɔn, mi thil kɛɛl kä kɔn, cu jaak diaal lɔ̱ŋ cuk ɛ ga̱a̱c. Kɛn ɣä kuäär lär jɛ nɛy. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ wut ɛmɛ mɛ cɔal i̱ Juudɛth ɛ ca lɔcdɛ ka̱n ɛ yio̱w, ca lɔcdɛ ka̱n ɛ kuääri. Mi la ja̱ di̱i̱k wi̱i̱ wal ɛn ɣöö kɛn jiökku diaal tin yi jiäk ɛ kui̱ döör Nuäärä ɛn ɣöö bi döör Nuäärä bɛ näk kɛ kɛ bi ce̱tkɛ kɛ Judas. Bi ce̱tkɛ kɛ Judas ɛ ca lam rɛy riet ti̱ti̱ kɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ riet ca ŋɔk yiëë ɛn gɔaa rɛl gɔɔydɛ rɔɔd. Kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr ma ŋa̱th mac Kuɔth Nhial ɛlɔ̱ŋ. Ila jal a rɛy tëkädɛn ɣöö kɛn ciey ti̱ni diaal bikɛ waŋ riɛm Jesus. Kɛn ciey ti̱ni diaal bikɛ waŋ ɛ ciöt cak ɛ cak do̱r mi cɔal i̱ Nuäär kɛ ɣöö kɔn cak kɔn ni ɛ Kuoth ɛ te nhial. Yiëë tekɛ tetdä Kuɔth. Bi jal rɔɔdu a caari ɛŋu la ka nöökɛ kɛn mi ti di̱t ɔni. Bëë kɛ piny kä bëë kɛ nhial. Kä ɛŋu la jabɛ ni juɔc ɛ Kuoth jabɛ jɛ la ja juɔc ɛ cär kɛ mëë ciöt dec pɛɛr ɛ cuɛ jakä muaarɛ yiëër ɛ bɛ thil kɛl kɛ kɔ̱a̱c lɔcdɛ Kuoth cuŋni. Mɛn mi cär kɛ walɛ bɛ la dhɔn Nuäär. La Kuoth a lar ɛ tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ ɛ rɛp ɛ rɔɔd. Ko̱ cɛ lat rɛy diɛt Dee-bid ɛn ɣöö kɛn ji̱ tɛ̈run bikɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl bia ben juɔc di da̱ŋ bärɔw. Ɛ kɛn riŋ kɛ dup da̱ŋ bärɔw rɛy ko̱c kɛ luaac Kuɔth Nhial cikɛ kɔn kä cikɛ gaat kɔ juɔc kɛ tɔ̱ kɔn nɛy di cɔal i̱ Nuäärä. Ɛn ni Kuoth cuŋni. Mi latdä ji̱ ci lɔ tiɛth kɛ wut ɛmɛ kä puɔth ɛ gatdä ni cieŋ Kuɔth ɛ ɣöö tëëkɛ wut mi cɛ nyuɔ̱th kɔn kä midia. Ɛ la wut ɛmɔ wa tiɛɛk wi̱c mi ɛ kɔn käp kɛ jiöp puɔ̱ny jiöp ɛmɛ kärɔaadɛ cuɛ käp kɛ jɛ. Kä mɛ kun ɛ lɛ cuuc inɛ kɔn Nuääri ji̱n ti̱i̱ wi̱ni. Ca curɛdu ku nyuɔ̱ɔ̱th cakɛ ji̱ nɛn wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw ɛmɛ ciötdu. Mɛ kun ɛ lɛ cuuc inɛ kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär ji̱n ti̱i̱ni. Mi la lar ɛ kumɛ nɛmɛ ɛ kumɛ gaat Nuääri. Cieŋ mɛ dee kä ben juɔc cin ɛ walɛ mɛni ɛ dee kɛn kulɛ ben ɛ kuany ɛ kua dho̱rkiɛn kua kɛlɛ waŋ ku kɛlɛ ciɛŋ ni jɔk wec kä cieŋ kɛ rɛy pi̱i̱ni. Ɛ cɛ tuɔɔk ko̱ bi män Nuääri bikɛ cam ni yɛli. Kumɛ go̱r gua̱ndɔɔŋnikiɛn, kumɛ go̱r cɔwkiɛn kɛn general Nuääri diaal mi cikɛ rɔ cuŋ ɛ cikɛ nɛn gua̱a̱k köör mi leleth. La kuany ni gat Nuääri thi̱n. Thilɛ yɛ history yɛn ja̱a̱ŋ yäŋ kɛl. Ni kä ja̱a̱ŋ Buɔr wä ni kä ja̱a̱ŋ Warap. Thilɛ yɛ history. Mi dee lar ɣöö kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱p ɛmɛni i̱ dee jɛ dan nɛ ca ja̱k ɛ jɛ päthil ɛ dee cɛ ja̱k i̱ cuɛn ɛmɔ la̱t thilɛ. Tëë mi la liɛŋɛ nɛ mi la wa Bɛrɛgɛɛt cɛ tuäŋ diaal töl nɛn puɔth gat wec duel yɛ Banjaŋ. Da̱a̱ biet cikɛ kuäär. Mɛ liwä ni cikɛ kuäär cu ca bam ni ko̱r ben cu Bɛrɛgɛɛt a te wäl wäl. Nyale ca bam ni bil pam ca ŋa̱c mɛ kɛn tuɔɔk kɛn ɛ pi̱ kɛn ja̱ŋ dee kɛ röm kɛ wun mi cɔal i̱ gat wec duel. Cu kɛn ŋa̱c ni cuŋä. Te nɛy kɛ history. Kumɛ South Sudan mi nɛy history ŋäc kɛn ɛ kɛn jalamni. Ɣöö Nuääri di̱t tekɛ history. Tëëkɛ wut mi ciɛ ku lat cɛ wee kɛ Nuääri bi kɛ rɔɔdiɛn liak. In kɛ ko̱o̱k kɛ Nuääri, Nuääri wewni ɣä. Nuääri bi kɛ rɔɔdiɛn liak. I̱ ko̱o̱k kɛn i̱ ci nyieny kɛ kawac mɛtdan kä wa nööŋ kɛ ni kɛ mi gua̱a̱ cu mi gua̱a̱ kulɛ lo̱k. Ɛ la Nuääri yɛ ɛ ɣöö ca wi̱cdiɛn bɛ liɔm mi kuth ciɛytɛn. Kä yɛn a yɛ la̱t mɛ yɛn gaat kä tin gɔw kɛ thuɔ̱k. Ɛn mama mual diaal ɛ la ji̱ raan puɔ̱nydu mi ci pal ci rɔ luäŋ ɛ pal ji̱n kä ruaadu. Di ti jiäk ɛlɔ̱ŋ di kɛ la̱t. Mɛ yɛn ɛ ku la guic ɔ raan ɛ dual kɛ lät kä mi jiääk ɣöö jɛn kɔn dual ɛ jɛn kɛ Kuoth ɛn cakɛ. Kä dual ɛ kɛ ɣöö ciötdɛ mi wa wä liŋ i̱ jɛn ɛn gan ŋak cinɛ mɛ la̱t ni mɛnɛ. Kä ciötdɛ mi wa wä liŋ i̱ ɛn cieŋ ŋak cinɛ mɛ la̱t ni ɛ kɛn ti jiäkni kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ala ji̱n mi go̱o̱ri wä kɛ̈kdu bɛ jiääk ci dual kɛ lätni kä mi jiääk. Mi jiääk la lätni ji̱n kui̱ci puɔ̱c. Kui̱ci ɣöö ciötdä dee jiääk kui̱ci ɛn ɣöö bä te kɛ̈k mi jiääk rɛy döör mi cɔal i̱ Nuäär. Kɛnɛ wä tɔ̱ mi cikɛ jiɛɛr rɛy tëkädu ci dee kä mi gua̱a̱k kɛn mi jiääk ciɛl aŋa̱c. Tiɛɛkɛ di̱t mi gua̱a̱ mi cä liŋ gua̱a̱ mɛni. Ca nɛ kɔn ca kulɛ puany cä gat dee riak cä kulɛ nɛn kɛ ɣöö gat dee riak cɛ wä bɛ riɛm dee kɛ kui̱ do̱o̱ Nuäärɛ. Mi la gat dee riak ɛ lɔ̱ŋ ɛ nhɔk dee kɛ gat dee riak ɛ ti gɔw dee cɛ la rɛy do̱o̱ raan kɔn i̱ di cɔal i̱ Nuäärɛ ɛ nhɔk dee kɛ dee riak. Ji̱ raan ɛ ɣöö bi mi gua̱a̱ la̱t kɛ lät ku tin gɔw dee ca nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ do̱r mi cɔal i̱ Nuäär ci ciöödu cɛ ba rɛy lapda nɔmɛ ni kɔn Nuäärɛ ti thuɔ̱k. Bi pal Nuääri la Nuääri ti ciɛ nhɔk ɣöö bi dhɔl Nuääri bi ɛ dee kɛ kɛn bi pa̱r wec tɔ̱ni. Kä ci nɛy duer ca i̱ bi dap cin ci nɛy dee pa̱r wec ciɛ kɔn nhɔk nɛy gaat buli lɔ̱ŋ kɔn weri kɔ̱kiɛn kɛ ciöt wut mi cɔal i̱ gat dee riakä. Nhɔk nɛy gaat buli ni kɔ̱kiɛn lɔ̱ŋ kɛ ciöt wut mi cɔal i̱ Matim Nhial. Ko̱mi gua̱a̱ mi ci raan ɛ la̱t ci raan a pär wi̱i̱c. Nhɔk nɛy gaat leni lɔ̱ŋ kɛ ciöt wut mi cɔal i̱ Mabiɛ Gär. Nhɔk nɛy gaat lɔ̱k lɔ̱ŋ kɛ ciöt wut mi cɔal i̱ Marial Gatluak. Kɛnɛ Maciwen Kalam kɛ wut mɛ mɛ cɔal i̱ ji̱ mi̱th. Ŋa̱t mɛn ci ciöt la pa̱r wec i̱ yɔ. Kɛn gaat lɔɔk diaal tin general cikɛ cuɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱ lo̱ŋ i̱ kɔn nɛn i̱ ɣöö kɛn cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ gatkiɛn. Inɔ bä kä general diaal dee kä Pangak kä general diaal dee dhɔr ji̱ käny te nɛy kä general gɔw kɔn nuääri. Raan a guic ɛn ɣöö ɛn bä yi̱k cuɔ̱ŋ kɛɛl kä dɔ̱rä. Marial Gatluak nɛn kɔn ɛ cieŋɛ dan ɛ tuɔɔk ɛ jɛ ko̱n ɛmɛ ɣöö ba macdɛ ba yɔ̱t. Tiɛ kɛ ruac mi gua̱a̱ mi cɛ lat mi la tiɛmä mi ciɛ tiɛm ji̱n gat lɔɔk ɛn ɛmɔni ɛn mama mual diaal tiɛmä jɛ. Cieŋɛ ruac cieŋɛ dan ruac kɛ tɔ̱ɔ̱r. Cieŋɛ ruac gat ni cäŋ kuɔth kä wi̱c mi cɔal i̱ Pangak. Kɛn gat nuɔ̱t rɔ̱ɔ̱m mi ci raan wä ruac ilɔ̱ɔ̱n ɛmɛ la tɛth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ala wä cɛ lat kɛ riet mi gua̱a̱ cɛ wä yɛn ɛ yɛn a lar ɛ wä lɔ wä tiɛ mi cikɛ da̱k mɛ jɛ ɣɔ̱n ben mi kɔn lɔ mi ci nɛy ben kɛɛl. Raan lɔ mi tueny bɛ. Cuɛ rɔ̱dädiɛn cuɛ nyɔk ɛ la̱r ɛn Marial Gatluak. Cɛ wä yɛn dee yɛn a jiök yɛn nueeri ɛn ɣöö yɛn ruacni dee wä ruac wen ɛ kä wec kɛɛliw cɛ jiɛɛn. Ci nɛy rɛy köör mi di̱t. Ɛ te mɛ wec mɛ mɛ cuali komɛ cä kä bä te a bä ku ruac. Marial Gatluak la ruac rɛy yieen kä. Cärɛ kɛ wut mi cuali Gatdet Yak. Ko̱ tin diaal lat kɛ ti̱i̱t ji̱ raan mi ruac ji̱. Ko̱ jɛn Gatdet Yak tiɛ kɛ riet mi cɛ lar. Cɛ wee kɔn kua̱a̱cni ti di̱i̱. Ci gua̱n ni kɔ nɛy dap ala wee bakɛ gua̱n ni kɔ gaŋ. Gatdet Yak kɛnɛ wee bä ram mi rɔ̱diɛn wä gaŋ. Cɛ wee dhɔr nuääri nɛ mɛ ram go̱o̱r wee bɛ tɛɛr jɛ kɛ ko̱r bɛ nɛ jiäk kɔn gaat nuääri kä gaat buli bɛ nɛ jiäk mi ram bä ni jɛn kɛ ko̱r. Kɔn do̱rɛ kɔ kiɛt wi̱ni ci kɔn däk ɔ tämɛni. Wi̱i̱ ran yuan mac cɛ däk ja̱ni. Ɛn dee jiök ji̱n general ɛ dee wecdan ɛn ŋuaa kɛ jop. Go̱o̱r nɛ yi kɔn gaat nuäärä ci nuääri yic. Bɛ lɛn mi dee la̱t kɛ tëkda bɛ lɛn yɛ lɛ bä lät kä nɛ. Kɛ ji̱ raan mi ca kɛk di mi gua̱a̱ mi ca liŋ. Ɛ jɛn i̱ go̱o̱r kɔn ɛ kɔn do̱n mi cual i̱ nuɛɛr mi ci ram kɛɛl mi cɛ mi gua̱a̱ mi cɛ la̱t. Kuanɛ jɛ support kɔn nuɛɛr diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bɛ ŋa̱c in ɣöö jɛn i̱ cɛ la̱t mi gua̱a̱ cɛ la̱t. Ɛ ram mɛni ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɛn wut ɛmɛni. Ɛn nuɛrɛ malɛ, gua̱a̱th ɛmɛ go̱r jɛn ɔ bä ruac kɛ mɛ tɔt ɛnɛ kɔnɛ wut nuɛrɛ kä gua̱n nuɛrɛ. Cualɛ General Gatduel Gatluak, AKA Gatduel Nyakuay, jɛn ca jɛ post kä social media. A wa jɛn General Gatduel Gatluak, a wa jɛn cɛ wec kɔn kɛp kɛ jop. Ala jop in da̱a̱n la jɔp kɛ jɛn. Wa cɛ wec kɔn kɛp kɛ jɛ. Ɛnɔ kä wec ɛmɔ, wa kɛn wi̱i̱ Arab tɔ̱tɔ̱ kɛ gua̱th ëëdan mëë ti na kɛ liberation struggle. Ɛnɔ wa cuɛ wec rɛy wec, cuɛ wec in gua̱th ɛmɔ cuɛ kɛp ni kɛ jop. Alo jop ɛ jop in da̱a̱n jop kɛ na. Dee kɔ lar, yes, tëëkɛ miracle ti ŋuan i̱ a lat nɛ kɔn. But wa ram ɛmɛ General Gatduel Gatluak wa jɛn cɛ stand out kɛ history. Kɛ jɔw ran ca lat kɛ jɛ, of course. Nɛ ram dan cɛ gua lɔŋ ni ca nɛ culiŋ cɛ ni mi ca lat gatdan ni cäŋ kuɔth. Ram käp wecni kɛ jop. Do̱r nuɛri do̱r mi gua. Ɛn la Kuoth Nhial la tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö cäŋ cakɛ la nuäär. Kuoth Nhial la tɛ̈th luaac ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ. Ko̱ti nɛy kɛ i̱ cööni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni kä Kuoth Nhial kä nɛy kɛ i̱ cööni kɛ ruac Kuɔth. Kɛn gua̱th da̱ŋ rɛw ɛ tɔ̱ rɛy döör mi cɔal i̱ Jinub ti nɛy i̱ cööri thi̱n. Ɛn ciɛ jiök cäŋɛ dan tiɛ män i̱ lɔcdä tɛth ɛ kɛ gua̱a̱mɛn ɛn bäkɛ bä la̱r yɛ kɛn män ɛ ti̱ni. Ala ɣöö nɛ kɔn ɛ ti̱i̱. Dhɔran ɛ dhɔr cak ɛ pi̱c dhɔr i̱ cual i̱ Bentiu gul a dhɔr cak. Cä wä ciɛ marä ko̱r ca pal män Bentiu. Gul ka kɛ la män ɛ te ŋäc tëër ko̱r bia ra̱w ɛ rɛw kɛ män ɛ bia kulɛ bä nɛn nɛ Kuɔth Nhial tiɛn gɔw. Ɛ Kuoth cuŋni kɛn ɛ Kuoth do̱ran te kɛɛl kɛ yɛ. Nakä yɛ kɛ ciöt do̱ran yɛn ɛ diaal ɛ guic ɛ ti̱ni. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ bä kɛ ku yɛn ɛ tɔ puɔt. Kuoth Nhial jäl kɛɛl kɛ yɛ. Jɛnɛ la wee wi̱i̱ da̱a̱n. Cuɔ̱ŋä ɛ bä ben go̱r guamɛ ni tiɛ guamɛ cɛ la thin ni la wee män ti kɛn män tiɛ go̱r cieŋɛ bä bä la tɛ̈th luaac. Cɛ duŋdiɛn cɛ ku jek jɛnɛn bia ku ben nɛn cia rɛ män ben tiɛ ŋui̱c kɛn ko̱r. La wä ciɛ ma̱a̱ri ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛn mɛnɛ ti̱ni. Ala mɛnɛ ti ciɛ ma̱a̱ri ŋäc kɛn ko̱r ɛlɔ̱ŋ. Ala ciek la rɔ̱da yuɔrɛ ciɛ ma̱a̱ri bɛ wänä nhial nɔmɔ kui̱n ɛ yɔɔk kɔn mɛn ji̱ käny kä guɛɛ jɛ ci mɛn lɔkä jɛ ŋäc. Cia kɔn nyuɔ̱th mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ yɛn nyi̱t i̱ ben tiɛw. Gula jɛn ɛ bäkɛ yɛ cieŋɛ dan mëë cia ben kiet yɛn ka̱n tin da̱ŋ bärɔw. Cia rɔ̱dun mi kiɛ töŋkun tiɛ kɔn ci mɛn Warap bɛ dee gul ŋuɔ̱k yɛ nyi̱t i̱. Mɛn Warap ci kɛn dee gul ŋuɔ̱k yɛ gul yɛn ko̱r mi di̱i̱t gul yɛn ɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Ɛ Kuoth Nhial a poth ka̱n tini ben tiɛw da̱ŋ bärɔw diaal. Ci lɔcda tɛth kɛ min gua̱a̱ ca lat ɛ nyiee manä kɔn tini. Kɛ ɣöö kɛn ci ŋuäk ɛ pi̱c ɛ la ŋu män dööri cual i̱ män döör Nuɛrɛ. Ɛ jɛn dhɔr nɔmɔni. Jɛn ɛ jiök yɛ cieŋ ɛ yɛn män Nuɛri diaal ɛ te kä Bentiu ruac yɛ kɛ kui̱ gan kɔn. Ɛ la cɔl ɛ gat mi lɛ naŋ ni jɛ ba naŋ ko̱r wee wi̱c dhɔk gaat kɔn riaar kɛ thuk tieny ni kɔn kɔn Nuɛr kärɔ̱diɛn now. Kɛ ɣöö kumɛ ca nɛn ɛn ɛ gua̱a̱ kɛ waŋ mi gua̱a̱ ɛn ɣöö cɛ lɛ ŋuɔ̱l a kumɛ ca kam ja̱a̱n kɛn ɛ Nuɛrɛ. Cɛ gua̱a̱ lɔ̱ŋ ba diet ɛmɛ ku liŋ bä bi̱i̱t ɛ cɛ ala mi bäŋä cɛ guɔl ba̱ny piny bä. Ɛn ta̱a̱ kɛ rɛw ti bäŋä. Ala tiɛɛk ram mi ci ruac mi ciɛ lar ɛn ɣöö ala yɛn nɛy diaal ti la yio̱o̱kun ɛ dueec. Bia ka̱m wut mi cual i̱ Doctor Wi̱i̱ Yɛt. Cia lat mi jiäk cia lat. Kɛ jɛ la ben ɛ nyuur jɛn ɛ kɛ. Thilɛ gaat ti wä duel wal thi̱n. Ɛn dee ku lar ɛ ɣöö Nuɛrɛ kä tin gɔw. Ji̱ ram mëë ci ruac pan ɛ ca poth ɛ nyam ɛ cual i̱ Nyalil, mɛn i̱ Nyalil ti duer bä ciɛ dee poth pan. Kä ti gua̱n i̱ ɣöö ba kä lat. Ala wut mi cual i̱ Wi̱i̱ Yɛt. Kuanyɛ Doctor Macar ɣöö ba ba̱a̱cdɛ. Kɔn Nuɛri jɛ nuŋdan kömi mi ci duɔ̱ɔ̱r kudɛ cop gua̱a̱dɛ. Banɛ ben ya̱r. Banɛ ku ya̱r, banɛ ku ya̱r kä ci duŋdan dhuŋ cop kui̱dan jɛ dek la dak a duɔ̱ɔ̱r nɔmɔni. Pan ciɛ dee poth. Ciɛ dee poth pan a duŋ kɛy dɛŋɛ pan. Dee yɛ pɛl cäŋ ciɛ wä jiäk media ciɛ lath kä duŋdu. Ɛ la Wi̱i̱ Yɛt puɔ̱nydɛ kuanyɛ Gat Macar. Mëë ci jiɛɛrɛ cɛ wä rɛy wi̱c ɛmɛ mɛ cual i̱ Amerikani rik diaal ɛ la ni kɛ liwɛ ca nɛ kɔn ɛ jɛn ɛ te thok ɛ tɔt mɛmɛ guic kɔn ɛ tɛmɛ tuɔɔkäni. Ɛn ɣöö ba ŋa̱c i̱ pi̱c ɛn ɣöö Nuɛri ca kɛ näk. Kɛ ɣöö lia̱a̱dan jac kɛ jɛ a gaat Nuɛri. Ɛn mi ci raan duɔl ɛ la riet ɛ gua̱n ɛn puɔ̱ny ɛn mama mual diaal bä lat i̱ köc ciɛ naŋ kä media bä wä luɔc ji̱ kɛ media ji̱n Nyalil ɛ ti duel cin ɛ gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔni ciɛ dee poth. Ɛn i̱ kɔn diaal mëëdan ɛ yɛr ko̱r kɛ nhiam yɛn ɛ jɛ rɔl kɛ yio̱w diaal ɛ la duɔl kɛ dee la ka̱m kɛ jɛ rɔl ca yan ɛmɔni ca nɛ päl ca nɛ pa̱t wëëc. Mi kɔn ɛ ji̱ kɔn men wëë rin ɣöö banɛ gat kɔn banɛ kɛ naŋ duel wal, banɛ kɛ naŋ duel wal. Ciɛ lar ɛ naath kɛ nhiam lar ɛ jɛ tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ. Kä kɛ la ba ɣɔth naath kɛ nhiam lar ɛ jɛ tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ. Lar ɛ naath ɛ rɛwdɛ kɛ nhiam bä lar ɛ jɛ tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ. Kömi tiɛm mi ci kɛ liŋ bä bikɛ gaatkiɛn bi kɛn ɛ support. Thilɛ yio̱w ti yɛr Wi̱i̱ Yɛt kɛ. Doctor Wi̱i̱ Yɛt biba, Doctor Macar biba. Wut ɛmɔ tiɛl ɔ ri ɛn mama mual diaal ɛ ko̱k ɛ ko̱k ɛ ko̱k ɛ ko̱k. Kömi nhɔakä Riɛk Macar nhɔakä Wi̱i̱ Yɛt. Mi lɔkä Riɛk Macar bä Wi̱i̱ Yɛt ben lo̱k. Ram mi lat dee ci Wi̱i̱ Yɛt ɛ tɔ̱ rɔ cakɛ dee lat ciɛ raan gat ɛ Macar ɛ kɛn kumɛ ti di̱i̱t te tekɛ ja̱ny tini. Ala ci Riɛk Macar tiɛ kɛ kumɛ dee te wut ɛ cual i̱ ŋa̱t ɛmɛn ni Pa̱a̱r Kol tiɛ kɛ kumɛ dee kɛn ɛ kɛn i̱ dee kumɛ gat ɛ Macar kɛn ɛ tɔ̱n. Dee lar ɛ ɣöö yɛn Nuäär diaal cieŋädan ciɛ kɔn ci yɛn ɛ kä diaal ɛ ɣän a thɛn mëë cia ben nhial ci lɔcda tɛth kɛ yɛ. Doctor Wi̱i̱ Yɛt biba. Jɛn ji̱ ram mëë ca banɛ i̱ Macar ba te kɛl ji̱ mɛn mi a kuäär a luɔc. Wi̱ni gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛn mama mual diaal tiɛ lɔcdi kɛ ji̱. Ci la̱t mi di̱i̱t ciɛ la̱t. La̱t mi di̱i̱t ciɛ la̱t ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛɛku. Lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö gaat Nuäär diaal cieŋädan kɛ lar ɣöö te mɛ ca kuäärä mɛ ca yiɛn ɔ kɛn general kɔn. Kɛ lar ɣöö kuäärä mɛ ca yiɛn mɛ dee jɛ lar ɣöö kumnɛ mɛ kumɛ Nuäärä kɛn kärɔɔdiɛn. Ɛ te mɛ ram mi kumnɛ ɛ ŋa Wi̱i̱ Yɛt. Jɛn kuäärä kumnɛ ɛ te mɛni. Kɔ jɛ ram mɛ ca ba̱ny nɛ Doctor Macar. Kä Doctor Macar mi nhɔk Kuoth Nhial ɛ kɛn ɛ Kuoth dapä da. Kuoth dapä ji̱ Nuɔ̱ɔ̱p ɛ ca nyɛn ni kɛ tetdɛ. Cärkɛ mɛ cä nyuɔ̱th dhikɛ ni tëë kɔn dɔth jɔk bɛ bä raar kɛ mal kɛnɛ nɛɛkɛ diaal in ya yiɛn jɛ kä thiecɛ. Bakɛ cɔl i̱ jiöök kä bi gua̱a̱th ben kɛ ɣöö bakɛ lɛ ben cɔl inaath. Te kɔn kɛ mi gua̱a̱th bä mi la lat kɛ ji̱n mi ci dap kɛn gaatdɛ kɔn ka cɔl dee jäk ŋak dee jiööni kɛ ka cin ni mal kɛn a ka cin kɛ jɛn ci ɣöö Nuääri mɛtdan kɛ gaatkiɛn. Kuoth cakɛ la Kuoth ji̱ Nuɔ̱ɔ̱p thilɛ mi cia la̱t. Thilɛ mi ya la̱t ɛ cäŋ ɛ kɛɛl bi Kuoth cuŋni ɛ ka̱m ni raar kɛ gɔɔydɛ. Kɛ kuäärani Macar. Dee jiök kɔn nɛy diaal ɛ ti mi ji̱ raan IO mi ci lɔc dɔŋ ɛ pi̱c ɛ ji̱ raan IO. Cuŋni kɛɛl ɛ Doctor Wi̱i̱ Yɛt. Macar kɔn ben jek thi̱n. Kɛ jɛn kuäärä ca ba̱ny kɔn. Ala ba̱a̱y puɔ̱nydɛ mi guuri. Mi ci ram mi te nhiam mi tiɛɛkɛ mi ciɛ jek wä ba̱a̱y bɛ lɛt. Kä lät diaal bän met ɛ gat Macar cin bä lät kä Doctor Wi̱i̱ Yɛt. Ko ba jɛ la ti diaal lät ɛnä. Mi ji̱ ram mi gɔaa mi ruec ɛ gɔaa. Ruec ji̱ ɛ go̱r ɛ bi wi̱i̱du kulɛ ya̱r bi ba̱a̱ydu bi ti diaal bi kulɛ ya̱r kä jɛ. Bi kulɛ lät ni ji̱n kɛ go̱r ɛ bi wi̱i̱du däk. Cɛ South Sudan kɛɛliw mɛtdan ti diaal ɛ la̱t gat Macar. Mi gui yɛn ɛ wä dho̱o̱l an ɛ cɔal ɛ Doctor, Doctor Abiy nan ciɛ jɛn kuäär in di̱t ɛ kä Ethiopia kuäär in di̱t ja̱thin. Kä jɛ lɛ ti diaal ɔ temɛ lɛ ti diaal te Ethiopia kɛɛliw ŋäc kɛn mi ji̱ raan Ethiopia ŋäc kuäär in di̱t Ethiopia. Min te wi̱c. Mɛ ma läth mɛ dan bi kuäär in di̱t bä nɛy ti thi̱n bä. Ŋäc kɛ la lät kɛnɛ kɛ. Dee jiö yɛn Nuääri diaal video nɛmɛ kuɛ share. Doctor Wi̱i̱ Yɛt lɛ dee kɔn kɛɛl kɛ ɣöö bänyɛ gat Macar kɔn. Mi ji̱ ram mi läk Doctor Wi̱i̱ Yɛt lo̱k ni Riɛk Macar. Mi ji̱ ram lo̱k Doctor Wi̱i̱ Yɛt däk ni IO. Yɛn nɛy diaal cuŋ ɛ Doctor Wi̱i̱ Yɛt ɛ ram kɛɛl kɛɛl kɛ yɛ kɛ ɣöö kɔn ji̱ IO ti kɛn ɛ ca raan gɔ̱ŋ. Ɛn mama mual diaal lɛ bi rɛy lɔaacdɛ mi dee jäŋ IO cin mëë kumdɛ mi yɛl ɛndan mëë bi̱i̱dɛ mi naan dee jäŋ jɛ rɛy lɔaacdɛ. Kä ŋa̱cä jɛ mi la lat kɛ pi̱c ɛ gaat kä tin gɔw wen ɣöö mi nhɔk Kuoth cuŋni jɛ ci Kuoth cuŋni pal a liŋ ci gua̱a̱th ben kɛ kui̱ mal kä mal ben kä South Sudan. Thil lɔcdä kɛ män ja̱a̱n a thuɔ̱k ruac ɛn ɣöö pi̱c gaat kɛ cak ɣɔn a gbaŋ ɛ wä kɛn ko̱r kɛ ɣöö thil mi tɛ̈rkɛ thil bi̱i̱ mi go̱o̱r kɔn ɛ kä Nuäärɛ. Ji̱n Kuoth Nhial mi waŋ lɛp ji̱n ciek ɛmɔ kä do̱rɛ jɛn bä kɛl wi̱cdɛ ŋuan ɛ cɛ waŋdan cɛ lɛp guecni kɛ kui̱ gaan kɔn. Kɛn kua̱r ti mi tëë kɛ nyinkiɛn tɛɛr kɛn ŋäk ɛ kɛn gaatkiɛn kun nööm gaatkiɛn ben wä ko̱o̱r. Kɛ ciɛ gaatkiɛn kulɛ tɔ̱ kua gaat kɔl ɛ ben ɛ kɔn can diaal. Gaatkiɛn kan ɛ gua̱n dhiaal tekɛ ci liŋ rɔ baba ɛn göörä yio̱w duëël gɔ̱rä ba jiökni jɛ Jɔ̱ɔ̱n Mac kɛ ba ji̱ kulɛ moc kɛ yio̱w. Bɛ yɛ ben näk kɛ ku gat ɛ la gɔ̱a̱r. Bɛ yɛ ben näk kɛ ciek ti tëë kɛ lɛɛt. La kɛ bi̱i̱ni kɛ ni gölä. Kui̱ lɛ support kɛ ŋu ram mɔni. Ram mi cɛm lät ji̱ cäŋ kɛɛl. Kui̱ lɛ support ŋu, kui̱ support kɛ jɛn bi li̱w ni ji̱n bi muɔr ku lɔ te ni kɛn guur. Ɛn dee jiök yɛn jɛn rɔl kä diaal dee cä nɛn pan. Rɛy guic ɛmɛ mi cual laŋ känɛ ci lɔcdä tɛth kɛ yiɛn rɛp rɔɔdɛ. Ɛ Kuoth cuŋni kɛn Kuoth do̱ran te kɛl ɛ yɛn Nuääri. Ɛn ba bin jiökni yɛ dhɔn Nuääri a ca dee kuan di̱t ɛmɛ liŋ. Cɛ thaak la̱tdä cɛ cuɔ bɔɔk gua̱l lat ci lɔcdä tɛth yɛn nɛy ti ciɛ guic tini ciɛ mari. Ɛ Kuoth cuŋni te kɛɛl kɛ yɛn diaal. Nhakä yɛ lɔ̱ŋ yɛn nɛ kä te diaal ɛ tini. Gua̱a̱ lɔ̱ŋ kuɛ̈ŋä lɛ bä nööŋ. Ca bä maar bia yiëë wi̱i̱ nuɔr. Ca bä maar yɛn ɛ Kuoth. Wa ji̱n wi̱i̱ luer wä guiy yɔ ba ji̱ jiɛl i̱ mun. Bia yiëë ɣän Nuäär. A wa ji̱n Nuɛr puɔ̱n wi̱i̱ a guɛɛr yäŋ a Kuɔth Nhial ɛmɔ cia dee mar yäŋ a kɛl. Ba yiëk diɛɛl i̱ mun i̱ puc a bi lëë. Gua lɔŋ ti lɔcdä tɛth ɛ Kuoth cuŋni yɛ Kuothɛ. Ala wee bä walɛ tämɛ ni cɛ thaak la̱tdä cɛ cuɔp. Ɛ kɛn i̱ go̱o̱rä ti̱n ni nɛ Kuɔth Nhial kɛnɛ piny kɛ ɣöö kɔn do̱r mi cual i̱ Nuɛr i̱ ba rɔ̱dan thɔp puɔt. Kɛ ɣöö mi cɛ raan mi cɛ mi gua mi cɛ la̱t nɛ mɔl ri jɛ kui̱dan kɔn Nuɛr diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ciɛ kui̱dä kärɔadɛ. Ɛ kui̱dan kä ɣöö dee dhɔn Nuɛr dee te dee dhɔn Nuɛr dee ben a gua. Jiɛn mi nhɔk ɣöö dhɔn Nuɛr ben a gua lɛn ti gɔw kɛ kui̱du Nuɛrä. Kɛ ci Kuoth cual a gua̱a̱mɛni kɛ ɣöö bi lät. Kuanɛ nɛn a gua̱n di̱i̱n nanɛ cä thurɛ ku ben jɛ gua̱a̱mɛni kä naath studio. Yɛn nɛn thurɛ dɛ. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ cualɛ gat duël nya kuayɛ Kuɔth Nhial puɔth ji̱ kä jɛ rɛpɛ ni tɛkɛ rɛpɛ kɔn Nuɛrɛ kɔn kä cakɛ cuc ɛlɔ̱ŋ. Ɛn tiɛɛkɛ mi cä jiäk cieŋɛ kä jɛn dhol tɔɔt ɛmɛni mi la wa wä nɛy kä pin tiw ba ni cɔl Lɔw kɛt mi dan kɛ lɛpdä ba. Wä nɛy kä Pan Gak ba ni cɔl Lɔw. Wä nɛy kä Bor Cɛɛr ba ni cɔl Lɔw. Wä Nuɛrɛ diaal nyuur ba ni cɔl Bor Cɛɛr. Kɛ kɔn kuay Ŋundɛŋ. Ɛ la nɔmɔ la jam nhɔakɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö cuɔp ɛ pi̱c mi ci Kuoth cuŋni ji̱ ɣöö bia ku mat yɛn gaat Lɔkä kuɛ rɔ̱dun käp ɛn ɛ kɛ tet kɛl. Yɛn gaat Bentiu diaal ka̱n ti̱nikun da̱ŋ bärɔw kuɛ rɔ̱dun käp ɛn ɛ kɛ tet kɛl. Yɛn gaat Ji̱keny diaal ka̱n ti̱nikun diaal kuɛ rɔ̱dun käp ɛn ɛ kɛ tet kɛl. Yɛn gaat Pan Gak diaal ka̱n ti̱nikun diaal kuɛ rɔ̱dun käp ɛn ɛ kɛ tet kɛl. Ɛ jɛn i̱ cɛ lar kä di̱t David. Ciökä 123. Cɛ thac ni thac nyɛn ɣöö mat i̱ tiɛɛk ɛ puɔ̱th. Ɛ jɛn i̱ ku gɔɔy lɛ cäni kɛ ŋu mi cäŋ nɛ Kuɔth kɛɛr rɛy matdädɛ. Dee gɔɔydɛ kulɛ cäni kɛ ŋu mi ci Nuääri diaal cikɛ ben kɛl ɛ cikɛ rɔ käp ɛn ɛ kɛ lɔc kɛl. Dee gɔɔydɛ kulɛ pa̱a̱r kɛ ŋu. Ɛn i̱ Kuoth cuŋni puɔ̱th yɛ kä yɛ rɛpɛ.